Yuav ua li cas thiaj li nrov nyob rau hauv loj online? Peb txhua leej txhua tus yeej paub tseeb lawm hais tias tam sim no loj online nws yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus li. Peb txhua txhua leej txhua txhua tus, txawm hais tias tus yau, tus hluas, tus laus los yeej paub tib yam nkaus. Vim hais tias peb kev khwv nyiaj thiab peb kev ua lag luam nyob rau hauv online lawm xwb. Peb txheej ua ntej los yog tias xab maim qub ntawd koj yuav ua lag luam koj yuav tsum tau muaj ib pob nyiaj, koj thiaj li ua lag ua luam tau. Tiam sis nyob rau peb txheej tam sim no los yog tias peb xab maim no, tsis tas koj yuav muaj ib pob nyiaj li es koj mam li nkag tau los ua lag ua luam, los yog hais tias koj mam li nkag tau los nyob rau hauv online. Tej zaum koj yuav nug tuaj hais tias niam laus twb tsis muaj qhov nyiaj li es yuav ua li cas nkag los tau rau hauv online. Xav muag khoom kawg tab sis lawv cov khoom kim kim twb tsis muaj nyiaj nqis peev. Kuv yuav qhia rau koj hais tias ua ntej tshaj tsis tas koj yuav muaj ib tug xim qhab nyob rau ntawm koj sab tes, koj mam li ua tau lag tau luam. Tseem ceeb tshaj plaws tej zaum koj yeej yog ib tug neeg uas siv Facebook lawm thiab, koj yuav tsum nyiam post koj li duab tawm. Vim hais tias koj cov duab yog cov uas yuav rau tib neeg paub hais tias koj yog leej twg, thiab nyiam post koj li duab tawm, nws yuav txhais tau hais tias koj kam lees koj tus kheej, koj kam muab koj tus kheej, koj kam muab koj lub ntsej muag los rau saum loj online. Koj tsis txaj muag rau koj tus kheej. Qhov thib ib nco ntsoov hais tias nyiam post koj li duab tawm yuav rau tib neeg paub hais tias koj yog leej twg, yuav ua rau lawv paub koj zoo tshaj qhov qub ntxiv. Qhov thib ob uas koj yuav tsum tau ua, yog tias koj yog ib tug neeg uas tsis tau muaj ib tug xim qhab nyob rau ntawm koj sab tes, koj yuav tsum tau nyiam txiav video post tawm. Thaum uas koj los tso koj cov clip video, koj yuav tsum los xaj koj tus Facebook fan page. Yog li ntawd koj yuav tsum muab koj cov video los tso rau hauv koj tus Facebook fan page lawm xwb. Yog hais tias thaum zoo li no koj thiaj li yuav nrov tau. Koj cov video nws puas tseem ceeb rau koj? Koj cov video xwb thiaj li yuav ua rau koj nrov tau. Koj cov video xwb thiaj li yuav ua rau neeg paub tau koj coob tshaj plaws li. Thiab yam thib peb los yog hais tias ib yam ntxiv uas koj yuav tsum tau ua, thaum uas koj post koj cov duab tawm los yog koj post koj cov video tawm, koj yuav tsum sau koj cov ntawv kom zoo, thiab tsis tas li ntawd los koj yuav tsum xyaum sau koj cov ntawv kom nab xoom cai, es neeg thiaj li nyiam, neeg thiaj li xav los nkag saib hais tias koj daim video koj hais txog dab tsi, thiab koj cov ntawv uas koj sau nyob rau ntawm koj tus Facebook, nws puas tseem ceeb thiab nws puas zoo rau koj. Thaum lawv nyeem tas lawv thiaj paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo li cas. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug neeg uas tsis tau muaj peev dab tsi li, txhob hnov qab sim coj kuv clip video los yog tias coj kuv cov lus no mus xyaum, es seb koj hloov puas tau koj tus kheej. Nyob zoo rau nej, kuv yog Nkauj See, peb mam li rov qab los sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video.